Ma loen Markuse evangeeliumi 16. peatüki 15. salmi. Jeesus ütles neile, minge kõike maailma ja kuulutage evangeeliumi kogu loodule. Jumal läkitas välja kuulutama kogu loodule, kogu kosmosele kuulutatakse evangeeliumi. See ei ole ainult, võiks ütelda, see ei ole ainult inimestele. Nii nagu sõna ütleb meile seal Rooma kirjas on räägitud seda, et kogu loodu on ootamas tegelikult seda, et kuidas Jumala laste au saab ilmsiks. Ja sellepärast on see nii, et loodu on samamoodi ootamas seda lisaks inimestele, kes meie oskame seda oodata ja tahta. Jeesus, kui ta läheb Jordani äärde ja Johannes teda näeb, siis ta ütleb seal seda rahvale, kes on ta ümber, et vaata, see on Jumala tal, kes võtab ära maailma patu. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on tegelikult see päästja. Meil on olemas see issand, kellesse me võime uskuda, kus on tegelikult kõik lahendused on olemas. Me näeme seda, et maailm praegusel hetkel teeb meeleheitlikult igasugu, noh, ütleme, katseid, et kuidas oma elu korraldada ja lahendada. Ühtemoodi püütakse vahest, et oleks inimesi vähem, et oleks probleemidega kergem hakkama saada. Jumalal ei ole kunagi see probleem, sest Jumal alguses saadik ütles seda, et saagu teid palju ja ta ei ole mitte absoluutselt hädas sellega, kui on inimesi siin selles maailmas palju. Üks selline, võib-olla praeguse aja selline tõsine teema on ka kaitsekulutused, mida teevad riigid ja rahvad. Ja see on tegelikult väga, väga suured summad ja rahad, mis tegelikult lähevad. Ma usun seda, et seda ei oska meie lausa ettegi kujutada, mis selles valdkonnas tegelikult, kui me mõtleme, et terves maailmas on nagu liikumas ja käimas. Aga olles just siin eilsel hommikul, kui olin issand ees, siis on sellise sõna, et need kaitsekulutused, need on niisugused asjatud kurnajad praegusel hetkel riikidele ja rahvastele. Need on asjatud asjad tegelikult, mida inimesed teevad. Ja asjatud on ka need igasugused kampaaniad ja pöörded, mida siin tehakse. Küll tehakse elektriga ja küll tehakse tuule ja päikesega ja küll tehakse igasuguseid orienteerumisi ja ma usun seda, et näed, kes me natukese vanemad oleme, siis me oleme need erinevaid sellised kampaaniad üle elanud ja oleme näinud seda, et ega sellest lõppkokkuvõttes mitte mingisugust väga sellist tulemust nagu ei ole kunagi tulnud. Ja sellepärast kallid täna julgelt räägin sedasi. Kõige parem tulemus tuleb see, kui rahvas võtab vastu Jeesuse kui oma päev. Ja seal on tegelikult kõik asjad lahendatud. Kui Salomon saab templi valmis ja on seal palvetamas alguses, siis on niimoodi, et ta hakkab üksi pulgi paluma selle templi nagu õnnistust, et mis sealt võiks tulla. Kui on häda ja haigus, sealt saab abi. Tuleb meelt parandada, tuleb Jumal ette tulla. Kui on sõda, on seal lahendus olemas. Kui on mingisugused, seal isegi on öeldud nimetamata õnnetused ja asjad, mis iganes võivad olla, nende puhul tuleb, on põud. Iga asja puhul tegelikult on lahendus on olemas, kui me tuleme Jumala ette. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nüüd ütlen sedasi, et võtta selle lahenduse garantiiks praegusel hetkel on see hind, mida Jeesus on maksnud Golgatal. Jeesuse veri, see on kallim kullast, mitte kulla ei õbeda, aga meid on päästetud sellest esivanematelt päritud tühisest elust, vaid Jeesuse Jumala poja selle süütu verega, nii nagu Peetrus oma kirjas sellest kirjutab ja räägib. Ja sellepärast kallid. Ja vaata, seda hinda ei alanda mitte miski asi. Kõik need muud rahad, mis siin iganes siin selles maailmas on, need väärtused kõiguvad kogu aeg. Aga vaata, mingisugune inflatsioon ei pääse ligi sellele hinnale, mis on tegelikult Jeesuse verel. See on väljas pool seda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna arvestada sellega, et meil on ju makstud kõik need kulutused. Meil on kõik kaitsekulutused ja asjad on makstud ja sellepärast, et Jumal on suuteline võimeline kaitsma. Ja sellepärast on see nii, et kallid, me saame palju rohkem tegelikult ütleme toetuda issandale terviste koha pealt. Riikidel on vahest raske oma haigekassade ja värkedega. No kui üks osagi rahvast oskaks Jumala käest abi võtta, kohe oleks palju kergem nagu see olukord olemas. Ja sellepärast ja kaitsekulutustest rääkimata, need võiks täitsa tegelikult issanda kätte anda. Sellepärast, et tema suudab kõikides olukordades lahendusi tuua. Jumalal on kõikide sõdade koha pealt on kogemus. Esimene sõda peeti taevas maha ja sellepärast ei tasu otsida lahendusi siit sellest maailmast. Ja sellepärast see põhi, ütleme, see sõdade põhjustaja kurat on juba taevas kaotanud. Ja nii nagu juhtus temaga taevas, peab juhtuma temaga maa peal samamoodi. Ja sellepärast, mis asja meie uuesti katsetame sedasi, et meie püüame mingit nagu muud asja leiutada. Meil pole seda vaja. Me peame lihtsalt võtma selle, et Jumal, me tahame seda sama võitu, mis oli taevas. Me tahame seda sama võitu siin selles maailmas. Me tahame seda sama rahu saada siin selles maailmas, nii nagu taevasse tuli rahu. Ja sellepärast kiitus Jumal.
Jumalale. Taevas on õigus, on rahu, on rõõm. See on täna täiesti kindlasti seal, mitte mingisuguseid probleeme. Aga kui palju rahutust, häda, haigust, viletsust praegusel hetkel on inimestel siin selles maailmas. Ja inimesed, noh, ütleme, raiskavad seda elu siin lihtsalt kuidagi ära elades ja ennast kuidagi kindlustades. Ütleme, need elukindlustused ja asjad, mis on. No ütleme, et no, kõige suurem, noh, ütleme, kindlustus, mis inimesel elu koha pealt võib olla, et surma vastu kindlustatakse. Aga mis see on? See on mingi raha summa tegelikult, ütleme, lähedastele. No mis elukindlustus see on? Saad surma ja lähedased saavad raha. Ja see, noh, see on selline, noh, ütleme, see on mingisugune väike meele ja mida tehakse lähedaste sellisel puhul ja siis, noh, sellel hetkel mõtleme, et noh, näed, et ongi hea, et midagi on. Aga lõppkokkuvõttes on see niimoodi, et nagu see ei ole ju tegelikult elukindlustus. Inimesed kaotavad oma elu siin ja kui sul ei ole veel igavest elu, sa kaotad ju tegelikult kõik. Ja sellepärast on see nii, et issand tahab anda igal ühele, kes tuleb tema juurde. Ta tahab anda talle elu. Ta tahab anda talle igavese elu. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nüüd on niimoodi, et kuidas õnnistustes olla saab. Vanas testamentis on niimoodi, et Mooses kirjutab, ütleb, et kuulake seda sõna, mida tema siinalt sai. Pange tähele seda Jumala häält, mis on kirjutatud, räägitud. Tehke selle järgi ja te elate ja te olete õnnistatud. Mis meil on viimsel päevil, kus meie elame, meil on tähtis kuulata seda, mida Jeesus räägib. Nii kui Hebra kirja algab, ütleb, et viimsel päevil on Jumal rääkinud oma poja kaudu. Ja meil on väga tähtis kuulata seda, mida Jumal räägib oma poja Jeesuse kaudu siin selles maailmas. Ja sealt ongi nii, kui me teda kuulame, siis me tegelikult oleme õnnistatud ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nii, et loodus on, nii kui siin juba ütlesin seda, on väsinud lausa, ta ägab tegelikult nendest inimeste katsetest. Ja sellepärast ega nendel katsetel ju lõppu veel ei ole. Ja nii kui see Rooma 8.22 on öeldud seda, et ta ägab, loodu ägab. Ja sellepärast meie omakorda nimetame seda, et noh, nagu meie nagu kaitseme seda keskkonda, me ei taha enam looduski ütelda seda, eks? Aga me oleme nagu sellega tegelemas, aga me näeme seda, et sellest hoolimata me näeme seda, et see lood on ägamas selle all, mida meie inimestena teeme. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et võime täna lihtsalt ütelda, et kui rahvad pöörduvad issanda poole, kui me juhid julgevad usaldada issandat, siis nendel tegelikult mured kukuvad ära ja issand tuleb tegelikult appi. Ei jää häbisse, kurjal päeval ei jää ka häbisse. Jumala sõna on meile tootanud, et meie nägu ei tarvitse üldse punastuda, kui me issanda peale toetume. Ja nüüd ongi. Ja nüüd ongi niimoodi, et vaata, millest me tegelikult elame? Me elame õigete õnnistustest. Vaata, siin on väga niisugused omad kindlad saadused, et on öeldud, et õela nimi kõduneb, see on õpetuse sõnad 10.7, kus on räägitud seda, aga õela nimi siis kõduneb, aga õige koha pealt ma teen lahti, et ma ei eksiks õpetuse sõnad 10.7, kus on öeldud sedasi. Mälestus õigest jääb õnnistuseks, aga õelate nimi kõduneb, mädaneb. Ja eks need osad õelate nimed kõdunevad juba sajandeid ja muudku kõdunevad ja kõdunevad, sellepärast, et osad nimed on meil lihtsalt teada ja lihtsalt on meil nagu selliseks, no selles mõttes on nagu teada. Aga õigete nimi jääb õnnistuseks. Ja võtta, ja me elame õigete õnnistusest. Me, sest et ega teist õnnistust siin selles maailmas ei ole, kui ainult on see, mis tuleb õigete kaudu. Vagad pärivad maa, Jumal järjest teeb tegelikult neid otsuseid ja korrastab siin seda maailma järjest ja järjest. Ta ei ole lõpetanud siin selles maailmas. Ja sellepärast kallid, teate, siin selles maailmas on niimoodi, et vahest meie nagu hindame seda, et noh, et inimesed nagu teevad midagi väga tähelepanuväärselt ja hinnatakse vahest seda, et kes teevad kangelastegusid ja surevad kangelastena ja et siis jääb nagu see mälestus ja tehakse mälestusmärkisid ja värke. Teate, Jumala sõna ütleb, et tasub elada ja surra õigena. Õige jääb õnnistuseks. Mitte need kangelased ei jää niivõrd õnnistuseks. Ja kui see kangelane on ikka õige, siis okei, et siis tuleb see õnnistus lihtsalt kaasa ka. Me teame sedasi, et noh, kuningas Saul, tema ju lõpuks ise teeb endale juba mälestusmärgi, et vaatab sedasi, et talle võib-olla keegi ei tee, ta teeb. Aga ma ei kuule keegi praegusel hetkel, et kes seal Iisraelis käivad ka, et käivad seda otsimas. Absoluutselt ei ole sellest juttugi. Eks? Ennem käiakse Karmeli mäel ja tuletatakse meile Eeliat, mis ta tegi seal või mis iganes, aga seda mälestusmärki nähtavasti seda ei ole mitte midagi mingil moel üldse olemaski, mida see Saul sellel hetkel tegi. Ja ta on meile sellise, no kuidas ütelda, teatud mõttes kurvanäitena, nagu on Jumala sõnas olemas. Ja olgugi, et Saul oli omal hetkel, kui ta kuningaks sai, ta oli vaimu täis, tegi õigeid asju, ta tegi tegelikult õigeid võitlusi. Kõike, mis alguses oli.
aga ta lihtsalt kaotas selle ära ja sellepärast ja selline kurb lõpp oli tegelikult temal ta elus ühel päeval koos oma kolme pojaga, kui nad ühel päeval kõik seal surevad. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime tegelikult nagu näha hoopis neid õigete õnnistusi ja sellepärast me naudime seda, mida Noa tegi, me naudime seda, kuidas Daniel elas või mida Mooses ja ütleme, et Taavet ja meil on piiblis neid nii palju neid õigeid, kellest me tegelikult väga rõõmu tunneme. Ja kallid, meie elame nende õigete õnnistuses. Ja ma usun sedasi, et meie kõik peagu siin, kes me oleme, kas sa tead või ei tea, sinu suguvõsas on ka õigeid. Sellepärast, et vaata, kuna sinu suguvõsa pole ära lõppenud, tähendab, no, siis peavad olema õiged seal olemas. Sellepärast, et no teisit ei saa olla, sest et Jumal on oma sõna taga, ta õelaid koristab ära, aga kes üldse veel elavad ja kellele lapsi sünnib perre, tead, see on täiesti selline tunnustus selle koha pealt, et tegelikult, et Jumal on arvanud seda, et need õiged võivad olla siin maa peal, sest et Jumal on selle asja otsustaja ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja nii ta on. Ja nii nagu oleme korduvalt rääkinud sedasi, et riikide õnnistus on, et kui teenitakse issand rahvaste õnnistus, inimeste õnnistus, nii ta on jätkuvalt ja see käib Jumala seadust alusel. Jumal peab olema esikohal ja siis on tegelikult, asjad lähevad kõik tegelikult paika. Ja kiitus Jumalale, õiged pärivad maa, õiged pärivad Eestimaa ka ja sellepärast on see nii, et kallid, võtta see sõna kehtib. Ja kas sa kaitsed siin käed ristis ja ambad ristis seda maad? Aga Jumala sõna ütleb, et selle pärivad õiged. Ja kogu lugu. Ja kui sa tahad eestlasena, et see maa oleks sinu, siis ole õige ja siis sa pärid selle. Ja siis Jumal kaitseb seda, et sinu käest seda ära ei võeta. Siis sul ei ole vaja relvasid, siis sul ei ole vaja rakette, siis sul ei ole vaja kõike seda jama kokku siin praegusel hetkel tuua. Sul on lihtsalt vaja õige, sest et loed sõnast, see on vanas testamentis, see on mäejutluses, kus on räägitud, et vagad pärivad maa või on see siis see laulus 37, 10, kus on räägitud sellest ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult oma sõna taga ja see printsiip on väga tugevalt tegelikult kehtimas. Ja kallid, ja siis ei pea meie ise seda kaitsma, vaid Jumal kaitseb ise seda maad. Sest et ta kaitseb, et kui see maa kuulub õigele, siis ta ei lase seda mitte mingil moel ära võtta. Ja kui ta näeb seda siin nii, nagu Iisrael läheb tõutatud maale, et ütleb, et kuule, see patu mõõt on seal täis saanud, selle rahva lööme sealt minema ja teie lähete asemele. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumal teeb siin selles maailmas seda rahvast ümberkorraldamist. Kui me seda rahvast ümberkorraldamist ei taha, siis on see lahendus on olemas. Me peame lihtsalt tulema Jumala juurde. Ja mis meil viga praegusel hetkel, et õigeks saada lihtsalt usu läbi Jeesusesse ja võtame teda oma päästjaks ja vastu ja asi ongi korras ja kiitus Jumalale. Nii et see on iga pere, iga rahva ja riigi selline püsimise alus. Me näeme seda, et võtta, Abraham oli õige, kes oli Jumala sõber ja kõik oli niimoodi. Isegi kui sündis Ismael, siis Jumal ütles, et no ma ei saa teisiti. Ma pean selle õige pärast õnnistama tema järeldulevad sugu. Ja sellepärast on need Ismaeli järeldulijad on samamoodi õnnistatud. Selles meie usuisas Abrahamis. No lihtsalt võtta see õige õnnistus lihtsalt kestab niimoodi tegelikult edasi. See on tegelikult väga suur ja võimas asi. Aga nüüd on niimoodi, et ja vaata vaenlasel on niimoodi, et ei ole mitte mingisugust muud reeglit. Tal on ainukene meetod, et asja ära rikkuda. Ta tahab sedasi, et hakake vastu Jumalale. Hakake vastu Jumalale, sellepärast ta teab sedasi, et kui me hakkame Jumalale vastu, siis need Jumala reeglid hakkavad ise meie vastu töötama. Ja sellepärast me vahest nagu ütleme sedasi, et noh, et umbes nagu saatan midagi tegi. No mida see saatan tegi? Ta sosistas seal inimestele, et kuulge, et ärge kuulake seda Jumala sõna, et kuulake minu sõna. Ja see oligi kogu lugu. Ja lihtsalt sõna kuulmatus vastu hakk ja õnnetus tuligi, sest ta teadis sedasi, et Jumal ise korraldab selle õnnetuse. Sellepärast, et Jumal on ise rääkinud kaks välja. Meil on õnnistus või needus on valida. See on Jumala poolt pandud asi. Sest, et meil on vahest niisugune tunnet nagu saatan, et saatan on ise karistuse alune. Saatan ei ole mitte mingisugune needuste korraldaja siin selles maailmas. Meie ise uskudes tema valesid korraldama oma ellu neid needusi ja valesid asju. Ja tema tahab, et me hakkaksime Jumalale vastu. Ja see on täitsa selge, et kui me hakkame Jumalale vastu, no kes suudab Jumalale vastu hakata? Mitte keegi ei suuda Jumalale vastu hakata. Ja ta teab seda, et tema ei suutnud vastu hakata ja ta ütleb seda, proovige teie ka. Et mind löödi taevast välja, küll teid ka lüüakse. Ja tead, ja sellepärast on nii lihtne see lugu ongi. Ja ta teab seda, kuidas läbi kukkuda. Aga ta meelitab seda, et kuule, saab ikka. Ja osad inimesed tõesti usuvad seda. Osad isegi usuvad seda, et kurat on nii kõik võimas ja sellepärast nad on nagu selle isanda juures siin selles maailmas. Aga kallid, ta on kaotaja ja ta on kaotanud ja kaotab igavesti kord. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see ei ole meile mitte teadmata.
Ja siis ta pakub valesid lahendusi, ta pakkus Jeesusele, kummarda minu ette ja saad need kuningriigid endale ja või seal pakub Peetruse kaudu, ütleb seda, see kuule, sul ei ole vaja rasket elu seda, et ristile minna. Need olid saatana pakkumised, teeme selle elu kuidagi lihtsamalt ja ta tuli lihtsalt selle pakkumisega, tahtis rikkuda. No Jeesus muidugi ei lasknud absoluutselt ära rikkuda seda plaani, mis oli Jumalale, ta tõukas selle ära. Kallid, kui me usume Jumala neid sulaseid, usume neid profeteid, nii nagu see oli Joosafati ajal, ta võidab need ammonlased ja moabid, ta kutsub üles, et uskuge neid profeteid, kes räägivad. Meil on lihtsalt vaja uskuda seda. Ja sellepärast on niimoodi, et meil on väga tähtis tegelikult silmas pidada ja seda, mida Jumal on meile rääkinud. Hebrase 2, 1 on räägitud, et me peame palju hoolsamini silmas pidama seda, mida Issand on meile rääkinud oma sõna kaudu. Teate, kui me oleme sõna kaudu hoiatatud, siis me oleme hoiatatud ja hoitud, võiks ütelda juba, nendest lõksudest ja nendest aukudest ja nendest paltest ja nendest olukordadest. Sellepärast, et hoiatused on käinud siin selles maailmas. Ja Jeesuses saadik hakkasid hoiatused. Jumala sulased on läbi aegade kuulutanud, hoiatanud ja rääkinud. Teate, kallid, meil oleks palju vähem ädasid, haigusi, surmasid, kõike oleks vähem, kui me nendest hoiatustest hooliksime. Aga me mõtleme seda tühja seda, mis siin kantslist räägitakse või mis need räägivad seda, et me toetume arstidele, me toetume teadusele, me toetume sellele. Ja sellega tegelikult inimesed ongi eksinud ja sellepärast on see niimoodi. Ja osadel on praegu väga valus ja sellepärast kallid midagi teha, tuleb tunnistada oma valu, tuleb meelt parandada, ütled, et Jumal, kui saad, pööra see asja ära meie elus ja meie laste elus, et kui oleme valesid asju teinud, meil ei pea tegelikult need needused ja asjad ei pea edasi minema. Ja sellepärast on see nii, et Jumal suudab meid aidata siin selles maailmas. Ta juhib Iisraeli rahva välja Egiptusest, ta päästab seal väga võimsalt ja põhimõtteliselt on niimoodi, et ta viib teda seal mürkmadudega ja skorpionidega kõrbest läbi. Ja mina olen ikka ise ka samamoodi, nagu vahest ikka nagu mõelnud seda, et Mooses sai karjasena 40 aastat olla, et siis ta oskas neid juute seal kõrbes aidata ja et kuidas seal kõrbest läbi minna. Tegelikult sõna ütleb seda ja Mooses ise kirjutab, et Jumal juhtis meid seal kõrbes, kus olid need skorpionid ja mürkmaud. Et Mooses ütleb, mina juhtisin teid ja teileks hästi. Absoluutselt ei ole nii. Seal oli pilv, seal oli tulesammas ja Jumal, kes oli tegelikult oli juhtimas ja kallid ja nüüd on meil tegelikult hoopis palju parem olukord. Me ei ole lihtsalt, ei ole siin nagu selles kõrbes niimoodi liikumas, et läheme nende kohtade pealt, et kus neid mürkmadusid ja skorpionid ei ole, vaid meil on antud see meelevald astuda kõige vaenlase väe peale, nii nagu see Luuka 10:19 on. Ma ei tei täna neid paljusid kirjakohtasid lahti. Lugesin küll neid täna ise ja märkisin neid siin, aga ja ma usun, et need on nii tuntud, aga lihtsalt tuletan meelde, need on meile räägitud ja sellepärast on see niimoodi, et me ei pea olema sellest mürgist salvatud. Me ei pea olema mürgis salvatud ja sellepärast on kõik need asjad, mis on tegelikult on salvamas siin selles asjas. Sellepärast väga jälgi seda neid salva jäid ja sellepärast, kuidas salvamine käib, on torge. Ja vaata, see on selline lugu, et ja siis juba mõtled, aga mis asi seal salvab? Jah, ma saan aru, et lähed haiglasse ja kui sul on vaja toitu ja lükatakse sulle glükoos verre ja see sind ei salva, see toidab su verd ja teatud asjad on sellised, võiks ütelda, et on süütud. Aga kus on mürk, siis sa pead ju täitsa sellega peale mõtlema, et millega mind salvatakse, miks seda tehakse? Ja sellepärast on niimoodi, et praegu nendest beebidest saadik on tegelikult ju siin, lapsed on selles ohus siin selles maailmas, sest see salvaja on kohe tegelikult on nagu valvamas ja väga valvamas. Ja me näeme seda, et ei ole see praegus aja põlvkond tühjagi tervem. Võiks ütelda, meid on just kui päästetakse haigustest ära, aga me ei ole tervemad. Need vanad elavad siin 100-aastani ära, tead, ja kõrges ikka elavad ära, tead, eks. Ja selle tõttu, sest et hoopis palju tervislikum oli see elu ja see asi. Ja kõike neid tarkus ei olnud üldse olemaski, millega siin praegusel hetkel püütakse meid aidata. Ja sellepärast kallid, meil peab olema tarkust, et me ei lase ennast petta. Mu vanama oli selline, elas Kohilas ja mäletan, tal oli nii, et ta käis kepiga ja siis tal oli selline kepp, mille otsas oli ka nael. Ja noh, lihtsalt, tal oli kalati minu, see suvel ka, see kogu aeg oli selline naelaga kepp ja see nael, ja üks ma mäletan seda, siis läksime teiega koos ja üks rahakott vedeleb tee peal. Aga tema torkas kohe sellele rahakottile selle oma naela läbi, tead. Aga teate, mille see torkas? Ta teadis sedasi, et järgmine hetk on niimoodi, et niit on taga seal rahakotile, see rahakot läheb põõsasse. Nii kui ta kummardab, siis poisid naeravad seal põõsas kuskil sedasi, et näed, et vana inimene hakkas kummardama, et rahakotti. No kes ei võta rahakotti üles, kui rahakot on maas? Normaalne inimene võtab rahakotti üles, et võib-olla kellegi ära anda või selline, kes tahab endale saada, võtab ju ka ülesse. Et igal juhul rahakott võetakse üles. No palju sa näed rahakott tee peal vedelemas? Prähti võid näha tee peal vedelemas, aga rahakotte sa ei näe vedelemas, sest need korjatakse ära. Nendega ei ole mitte mingisugust mureteks. Aga vanama sai aru, pettus on siin,
kepi sisse ja siis tõstis oma kepiga selle üles, et see on juba tal kinni püütud. Ja oligi üks juhke petis rahakott, niisama üks tühi rahakott narrimiseks oli seal tee peal tollel korral ka. Ja sellepärast kallid nii see on, me ei tohi ennast lasta petta. Ja sellepärast on see nii, et me vajame tegelikult seda tarkust. Meile vahest tundub seda, et vaata, et see on väga väärtuslik, mis meile pakutakse, aga see on üks tühi rahakott, millega sind petetakse. Mitte mingisugust tulemust sellest asjast ei tule. Ja sellepärast issand tahab hoolitseda meie eest, et me ei oleks petetud. Ja sellepärast on see niimoodi, et paranda meelt kõigist nendest asjadest, kus sa oled olnud petetud, sest et see jutt oli nii ilus, et sa lasid ennast ära petta. Ja arva sa, et kurat ei oska siis ilusat juttu rääkida. Küll ta oskab. Ja ta teeb seda oskuslikult ja ta on teinud läbi sajandite seda. Tal on õnnestunud see ja sellepärast ta teeb seda jätkuvalt ja jätkuvalt. Aga kallid, meie ei pea jääma häbisse. Sellepärast, et vaata, tegelikult on see on nii raske, ütleme, kogeda ja näha sedasid, kui inimesed ühel hetkel näevad sedasid. Kui me oleme sattunud saatana lõksu, me oleme sattunud saatana mürgi otsa, me oleme sattunud kõige selle sisse, mida tema on korraldanud ja me oleme selle ise veel vahest vabatahtlikult vastu võtnud ja see on nii kurb on tegelikult näha, et need asjad on niimoodi nagu sündinud. Seal samas oleks me võinud olla lihtsalt hoiatatud, lihtsalt nende hoiatavate sõnade tõttu, mis lihtsalt tulevad. Mitte mingisugust suurt tarkust. Minu isa näed tuletan tema noorepõlve meeldeks, kui tahtis minna ära ka Rootsi põgeneda sealt Hiiumaalt, näeks nii oli. Lihtsalt juba laevas kõik asjad sees ja kõik koht olemas noore mehena, et läheb veel koju, ütleb emale, et kuule, ma lähen ära, et lähen Rootsi. Ema lihtsalt vaatab, ütleb, poeg ära mine. Ainukene sõna, mitte mingisugust muud tarkust. Ainult üks siukene sõna, poeg ära mine. Isa läks, korjas laevas need asjad ära ja ei läinud ja jäi siia Eestimaale. Ja asja laev, kõik kukkusid sellel laevas, mitte keegi ei jõudnud sellega Rootsi. Ainult üks ema sõna päästis lihtsalt ära. Ja sellepärast tuleb tähele panna, sest Jumal teab, kus kohas on oht. Ja sellepärast see tundub seda, et no selles ei ole mitte mingisugust tarkust. No mis on niisugust tarkust? Lihtsalt üks ema ütles või siin koguduses karjan ütleb midagi või kuskil mingisugune Jumala sõnal ütleb. Meil tundub see vahest niimoodi, et kuule selle maailma targad kõik on nagu targemad, et me parem kuulame neid. Aga kallid ei. Meil tuleb väga kuulata seda tegelikult, mida on Jumal rääkimas ja see ainult päästab meid siin selles maailmas. Ja sellepärast praegusel hetkel sama lugu. Ega meie sammud ja valikud aeg pole lõppenud, kaugel sellest. Me peame tegema praegu ka õiged valikud. Meie tulevik sõltub sellest nendest valikutest, mida me praegusel hetkel teeme. Kas teeme endale õnnistust või teeme õnnetust. Sellepärast, et praegused valikud igal juhul teevad seda sama, mis on tulevikus meid ootamas. Jeesus ütles oma õpilastele, ütlesid, et kui Jerusalem piiratakse ümber, laske jalga, rääkis ette. Nad teadsid, ja kui tuli seal, ütleme, aastal 70, kui tuli Jerusalema piiramine, siis jüngritel ei olnud mitte mingisugust asja. No Jeesus rääkis, kui Jerusalem ümber piiratakse, siis meie teame, et meil ei ole seal asja. Me ei lähe oma kampsunid ka võtma, vaid ei ole tead. Jäägu see sinna kõik, mis seal oli, meid ei huvita see asja enam, sest et meie issand ütles seda, et seal ei ole enam mitte midagi teha, sest see linn lihtsalt hävitatakse. Ja sellepärast, ja nemad lahkusid ja kiitus Jumalale. Ja lisaks sellele, näiteks enam oli see suur tagakius seal, lihtsalt need ise aitasid seal juba nii kristlastel lahkuda, nii et kiitus Jumalale. Sest et nähtavasti oli nii, et võib-olla kõik paljaks tühjaks muidu nii lahkunud. Aga vahest need raskused tegelikult aitavad lahkuda ja jellu jääda. Isegi selle sõja ajal, need näited juba tükkaega tagasi see näide, et üks naine arstaks töölt lahti, väga kurb, lasti lahti sellest majast, mille kohe varsti tuli tegelikult täis tabamus ja kõik, kes seal töötasid, said surma. Ja siis ta kurvastus oli möödas. Absoluutselt mitte mingisugust korvastust. Ma parem elan, mis siis, et mind lahti lasti. Ja sa tagant järgi näed seda, et lasti õige koha pealt sind lahti, et su elu tegelikult säästa. Ja sellepärast kallid. Ma ütlen seda, et teate, ilmutus läheb praegusel hetkel suuremaks. Ja teate, ma ütlen, et me saame kogeda nähtavasti selliseid asju, vaata, kui ilmutus läheb suuremaks, et ka need meie sellised armsad arjunud asjad muutuvad nii tühiseks. Need muutuvad nii tühiseks, sellepärast ma usun sedasi, et paljud ootavad sellist jõulunostalgiat. No, meil ei ole aastat juba enam 6 olnud, ma ei tea, mitu aastat pole olnud sedasi. Need värvised tulukused on ja need on ka juba igavesest igavesti, ma ei tea, kui palju aastat need on olnud ja läbi nad käib põledjad. Ja muud, kui nad siin põlevad jälle, kui on jõulud, siis ma otsin need üles, on hea meel alati, kui üles need leian. Ja põhimõtteliselt on sellega nagu peagu piirdunud kogu see pidulikus, mis sellega asjaga on. Aga teate, mis ma olen kogenud sedasi? Absoluutselt mitte midagi puudu. Sest, et kui issand on meie keskel, siis mul ei ole vaja seda attribuutikat. See muutub järjest vähem tähtsaks. Ja sellepärast
kallid. Ja vaata, sellepärast on see niimoodi, et vaata, nende pühade ja kõikide asjade ümber on nii palju sellist jänti. Ma ei ole ühte videotele hakanud kuulama. Tead, no, ma tean, see vend räägib väga teravalt ka, tead, ja, aga veel ei ole kuulanud seda. Et ta oli, et kogu tõde uus aasta kohta on selline pealkiri. Tead, ma mõtlesin, no ei tea, mis tõde tal seal veel välja hüppab. Tead, et mis see uus aasta veel, mis hullu see tegelikult on. Ja kallid, ma imest absoluutselt sellesse, et vaata, kõigesse sellesse on nii palju peidetud igasugu jama. Ja nüüd, aga praegusel ajal, nagu meile lihtsalt valgustatakse neid asju, sest ilmutus läheb suuremaks ja sellepärast on see niimoodi ja siis muutuvad need asjad tegelikult tühisemaks ja sellepärast on, ja mõtlen sedasi kallid, ja see, mis mina leian ka sedasi, et oma selle eluaastat jooksul, mis on olnud, et no ütleme, need ilusad sellised nostalgilised hetked ja need pimeda tööd ja suured lumehanked, need lumehanked on praegu ka suured, need on jälle olemas, jumal lubab neid, aga siis ma mäletan, et õues see tähistelk ja kõik see helk ja laulsime oma kuuskedest ja tähtedest ja kõikidest värkides, see, nagu oli, no, see oli nii tähtis elus ja ootasid need kingitusi sellise no, nagu õhinage, see kõik oli selline, no need salmikesed ja värgid ja põhimõtteliselt on see nii, et see muutub tühiseks. No mul ammu muutus tühiseks sellised jõulupeod, nagu no ütleme sellised, et üks ostab seebi ja teine ostab sampooni ja siis oma vahel siin vahetame ja keegi küünla ja see käis ju aastaid niimoodi, tead, et tuleme kokku, ütle midagi nüüd salmi ka ja siis saad oma seebi kätte, tead ja, no, ja tead ja see on selline ja ühel hetkel, aga jumal, see ei rõõmusta mida absoluutselt, et kui ma seda jälle teeksin niimoodi, et oleme siin rõõmsad ja teeme niukest nägu, et me olime rõõmsad, et mida me saime tead. Ja sellepärast kallid, see ei ole nii. Ja sellepärast me issand saab rõõmustada. Ja sellepärast ma usun sedasi, nii nagu Paulus julges, et ma arvan kõik pühmeks need, mida me kogu aeg tegime, kuidas me elasime, see on nii tähtis. Ma sain Jeesuse ja mulle jätkub sellest. Ja sellepärast on see niimoodi, et ma arvan kõik pühmeks. Ja sellepärast kallid, ma ütlen sulle sedasi, et ma usun seda, et meil tuleb veel arvata pühkmeks asju, mida me täna veel kalliks peame ja võibolla isegi siin selle jõuluajal kalliks peame. Aga sellepärast, aga kui kõik pühkmeks, siis kõik pühkmeks. See praht kõik, mis on sellega asjaga kaasas. Ja see kõik ju tegelikult on selline tühine värk. Ja sellepärast on see nii. Teate, kuidas see käib? Valgus tuleb pöörd võrdeliselt sellele pimedusele. Vaata, kui maailm läheb pimedamaks, õigete rada läheb valgemaks. Ja sellepärast see maailm läheb pimedamaks ja meie valgus läheb suuremaks. See on selline pöörd võrdeline asi. Vaata, nüüd on see selline lugu, et vaata, kui tuleb pimedus siia sellesse maailma, siis on kaks asja. Üks asi on sedasi, et varsti on see nii, et Iisrael saab Egiptusest välja, sest see oli eelviimane nuhtlus. Aga vaata, nüüd mõtle täna teistpidi sedasi. Pimedusele järgneb surm. Igas kojas oli surm. Ja sellest pimedus on ohtlik asi. Ära ela pimeduses. Su kojas on muidu surm. Ja sellepärast pimedusele järgneb surm. Seal ei olnud mitte midagi, oli pimedus. Koosenis ei olnud pimedust. Oli kõigil valge ja mitte ühtegi surma. Koer ka ei liigutanud keelt kellegi peale. Ja sellepärast on see niimoodi. See on tõde, mida ma praegusel hetkel ütlen. Ja sellepärast kallid kristlased, kes te kügitate pimeduses ja mõtlete selle maailma valguse käes ja selle võõra tule juures olla ja otsite sealt maailmast. Selle pimeduse tulemuseks on surm, mitte midagi muud. Ärge imestage sedasi, et selles ei ole elu. Elu on ainult selles valguses. Sellel rajal, kus õigete rada läheb üha valgemaks. Ja sellepärast meil ei ole mingisugust varianti siin. Ja sellepärast Paulus kirjutab, ütleb, et paljud on surnud ja teil on palju põdured ja haiged ja kõike. Ta kirjutab seda issanda laua juures olleski. Ja seda põhjustab pimedus. Inimesed ei saa asjadele pihta. Kui inimesed käiksid valguses, siis nendel seda asja lihtsalt ei oleks. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Kui valgus tuleb, siis on kogu lugu. Aga seda maailma, see pimedus raputab, seda maailma tabab see, tabavad need surmad ja asjad siin samamoodi selles maailmas. Ja sellepärast ütleme ilmutuse raamat kuulutab ette, et kolmandik inimesest läheb selle pimeduse all sinna surma. Üks kolmandik hävitatakse siin selles maailmas. Sest et vaata, kes on pimeduses. See praegusel hetkel on niimoodi, et palju siin need ütlevad, et võibolla kolmandik on kristlased, on paar miljardit või juba on ju 8 miljardit peale läks ära. Nähtavasti ei ole see järgi kasvanud. Aga sellepärast need ei ole nalja asjad, mida Jumala sõna räägib. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et ta meile ilmutab neid asju. Ja sellepärast nii see on. Ja teate, need raskused ja asjad, mis siin selles maailmas on, need on tegelikult on õnnistuseks ja need on meie päästmiseks. Üks venda alles iluti rääkis, et mulle selle näite ütles, et ta pidi kukkuma ja siis ta oli tegelikult ütleme, libises ja peaaegu juba kukkus, aga jäi ikka püsti jalgadele. Aga ta rebestas ennast ja see põhjustas tal ühe häda ja ta ütles, et aga tegelikult see rebestus jälle tõi välja teise häda ja nüüd ta tänab Jumalat, ütleb, et need asjad hakkasid nagu lahenema. Ja sellepärast on see niimoodi, et ta ütles, et võtta, et,
et need Jumala teed on nagu imelised vahest sellises mõttes, et meil on ta nagu mingisugune õnnetus, aga teisest kohast me vahest nagu näeme seda, et hoopis see olukord oli meile ja päästeks ja abiks. Ja sellepärast see kitsikus, mis oli Egiptuses, see aitas selle rahvaselt välja. Ja Jumal läkitab Moosese. Ta läkitab sellise täiusliku päästega, mitte pooliku päästega. Nad tulevad välja. Jumala plaanis täiuslikult. Nendel on tegelikult kõik, mis on vaja. Nendel on seljas jalas riides. Kõik, mis on vaja rännakuks, on olemas. Mitte midagi ei ole puudu. Mitte kui midagi ei ole puudu. Jumal on hoolitsenud kõige eest. Juhtimine on olemas, riided on olemas, toit on olemas, varandus on olemas, isegi kõik on. Jumala plaan on olemas ja kõik on tegelikult olemas. Ja kallid sellepärast, ma ütlen sedasi, meil on parem päästeplaan, kui seal kõrbest läbiminek. Meil on palju parem, sest meil on juba, sest et vaata, Jeesus viis oma päästeplaani täiuslikult lõpuni. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Vaata, kes sai olla noa ajal laevas, oli pääsenu. Aga kes saab praegusel ajal olla koguduses, tegelikult on see pääsenu. Ja sellepärast on niimoodi, et see on Jumala meetod. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Tema on tegelikult ehitamas seda päästeplaani. Mina ehitan selle koguduse. Ja sellepärast on see. Ja seda ei võida põrgu väravad ära. Ja sellepärast ei tasu niimoodi loota. Ja noh, ütleme sellises mõttes, et noh, et kuidagi ikka siit pääseb. Ja igaüks, kes issanda nime appi hüüab, pääseb. Ja sellepärast, ja paljud surivoosalt pääsevad, aga sul jääb elamata see elu, kus sa oleksid saanud praegu siin koos õigetega tegelikult nagu nautida seda, kus sa saad nautida seda, sest sa tuled siia kohta ja sa näed sedasi, et kiidad Jumalat, et sinu tegelikult organismis midagi muutub sellel hetkel, sest et Jumal on tegelikult korraldamas seda meie juures, mida on tegelikult vaja. Ja sellepärast on see niimoodi, et me palume palve soove, aga neid inimesi on vaja Jumala juurde siia. Siin atmosfääris tegelikult asjad muutuvad. Jah, me palvete peale muutuvad ka. Aga tegelikkuses on palju suuremad asjad olemas. Palju võimsam asja on tegelikult ja sellepärast kiitus Jumalale. Aga vaata, see on siuke arusaamatu asi. See tundub nii nagu on, et juudid ütlesid, et see ärritab neid, kuidas Jumal päästab seda rahvast, et Jeesus sureb seal ristil ja peab ta liha ja verd seal sööma. See oli ärritav see jõle jutlus, millega seda maailma päästetakse ja siis... Ja paganud ütles, et see on ju puhtu rumalus ja narrus, millega te tegelete. Aga meie kuulutame seda ristilöödud Kristust. Ja see tundubki niimoodi, et see on. Aga see on pääste. Evangeeliumis on vägi päästeks igal ühele, kes usub. Ja sellepärast nii juudil esmalt kui kreeklasele. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see ei ole absoluutselt muutunud. Ja sellepärast on väga tähtis. Tuleb aru saada, mis on pandud Jeesuse ristisurma ja nagu selleks see sisusse. Selles on see hind, selles on see täiuslik pääste, see kõik valdkonnad, see soosu haarab ära. Me oleme juba, kes oleme usunimised, teame. Täna lihtsalt rohkem ei ütle. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see on olemas ja praegu on väga hea aeg issandaga selle lepingu sõlmimiseks. Sellepärast, et vaata, vana testament on leping. Noh, me ütleme vana testament ja uus testament või vana leping või uus leping. Ja sellepärast on see niimoodi, et päästetud on lepingus. Vana testamenti lepingus olijad said, ütleme, ka Kristuse surma kaudu, selle uue lepingu kaudu sammukes edasi. Sest ega nemad ka ennem edasi ei liikunud, kui Kristus pidi surema. Sest Kristuse kaudu saab Jumala juurde, mitte mingisugust teist teed ei ole. Ja nüüd on niimoodi, et aga praegu on hea aeg, meil on praegusel hetkel see hea aeg, kus me saame oma issandaga lepingut sõlmida. Ja nüüd on väga tähtis, et me selles püsiksime selles lepingus, et see leping, ütleme, see Jumala lapse tunnistus meil kaduma ei läheks. Kallid, ma ütlen seda, see on kuningaga tegemise leping. Ma sain nüüd ühe pildi jutustan veel, aega on täna veel. Ühe pildi sain sellest, et vaata, kui Taavet saab Iisraeli kuningaks. Ja siis on see niimoodi, et see käib nagu järgjärgult. Ja ma sain nagu selle pildi ja ma usun sedasi, et selles on väga ilus julgustav näide meile, kuidas need asjad käivad. Ma teen siin lahti ka teise Samueli raamatu, sest et seal see asi juhtub, see oluline osa just esimene peatükk juba. Ja natukese räägime sellest Taaveti näitel, kuidas see asi käib. Aga ma lihtsalt kõigepealt jutustan ära, et sa saaksid mu mõttest aru, mida ma praegusel hetkel mõtlen. Võtta, seal on niimoodi, et kõigepealt on niimoodi, et kui Taavet saab kuningaks, siis kõigepealt tulevad need juuda mehed. Ütlevad, et kuule, ole meile kuningas. Ainult üks osa. Ja tead, sina oled see juudalane siin praegusel hetkel võibolla oma perest, kes sa oled tulnud. Ja see ülejäänd Iisrael, see... Teised suguarvud jooksevad sul ringi ja nad, tead, me seda issandat ei taha, pole midagi teha. Aga ühel päeval tulid kõik. Ja selles ma ütlen täna seda, et vaata, me oleme täna siin, kõigepealt need, oleme esimesed, kes oleme tulnud lepingusse. Sellepärast on see sõna, et mina
ja mu pere saab päästetud. Meie ootame praegusel hetkel seda peret. Need veel tühjagi pihta ei saa sellele asjale, aga meie lihtsalt ootame sedasi, et see asi võiks just niimoodi sündida. Need osad tulevad enne ja siis tuleb kogu pere ja siis tulevad kõik. Ja sellepärast kallid, vaata, siin ongi niimoodi, et kelle pärast on palvetatud ja kus on need usklikke olnud ja vaata, Jumalal on oma tõotused ja sellepärast on niimoodi, et need asjad töötavad. Ja sellepärast meie asi on muidugi kutsuda lähedasi lepingus astuma. Ja muidugi väga meeldiv oleks sedasi, et kui näiteks juba selle jõuluajal suudaks niimoodi, et inimesed, et oma perest, et tulge ka sellesse lepingusse, võtke see leping kuningaga vastu. Ja sest see on reaalne tegelikult võimalus, see on reaalne pakkumine, see on kuningaga lepingu tegemine meie pääsemiseks ja sellepärast ei ole, noh, ütleme selles ebakindlas maailmas, noh, ütleme, parimat asja ei ole. Õigel hetkel tuleb ära tabada, on rahab tabas ka ära, et kuule, et nende juutidega tuleb leping teha, sest Jeriko on varsti kokku lastud ja ka tegi lepingu ja pääses. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal tegi Abrahamiga lepinguid ja Uus Testament on leping ja sellepärast on nii tähtis on tegelikult sellesse lepingusse astumine. Aga vaata, lepingusse astutakse isiklikult. Mitte keegi ei ole niimoodi, et noh, et keegi teine kirjutas sinu päästmisel alla. Et noh, et see on ütleme, see lapse ristimisega võib seda analoogi tuua, et ristivanemad võtavad kohustused, et me hakkame seda kristlast kasvatama siis ja ütleme, et noh, tehakse nagu sellist lepingu mängu, et tee nüüd ütelge jah ja siis oma vanemad ja lisaks noh, aru saada, et hakkama ei saa, et siis on ristivanemaid ka vaja ja ega nende kõigi kokku hakkama ei saa, sellepärast, et küsimus on ju selles, et iga inimene peab ise oma otsused tegema, mitte need teised ei saa su eest elu elada. Ja nüüd on niimoodi, et kõik tegid, juuda mehed tegid ise lepingu. Ja see on täiesti selge, sellepärast, et kui Taavet saab selle kuninga võimu, siis teine peatükk, ma teen korraks siia. Taavet küsis siis Issandalt, et kas ma pean minema mõnesse juuda linna. Issand ütles temale, mine, kuhu lähen, no mine Hebronisse. No nii, läks sinna. Ja neljas salm ütleb, siis tulid juuda mehed ja võitsid Taaveti seal kuningaks juuda soole. Ja sellepärast kallid, vaata, kuningaid võitakse, vaata, see on niimoodi, et sinu kuningas on see, keda sina kuningana vastu võtad. Ma olen Jeesuse kuningana vastu võtnud ja ma ei ole paljusid isandaid siin selles maailmas oma kuningaks vastu võtnud. Aga kui sa võtad Jeesuse vastu, siis ta seda sul on. Seda teeme meie ise. Juuda mehed võitsid Taaveti seal kuningaks juuda soole. Nad tegid selle ise selle lepingu ja sellepärast kiitus Jumalale, et see variant oli. Hiljem tulid siis teised ka. Aga nüüd ma lihtsalt tahtsin, vaata, kuna on tegu kuningaga, kellega me lepingud sõlmime. Meil on väga tähtis, et me seda kuningat mõistaksime ja armastaksime. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, ma natukese räägin praegu kuningast Taavetist, kes on samamoodi Biiblis Jeesuse prototüüp, sest et Jeesus on Taaveti poeg. Ja sellepärast on nüüd niimoodi, et vaata, kuidas on õppida tegelikult, kas või Taaveti kaudu, kuidas tuleb siin ilmas elada. Ja siin on meil praegu ka palju õppida. Nüüd on nii, et siin esimese Saamueli raamatu lõpus sureb Saul ja oma pojad. Ja teise Saamueli, võib-olla nimetasin enne valesti, teise Saamueli alguses, eks on, hakkab see Taaveti lugu siis pihta, millest ma räägin. Teate, Taavet leinab Sauli. Täiega leinab. Siin ei ole mitte mingisugust silmakirjalikust. Tal oli absoluutselt mingisugust head meelt, et Saul suri koos oma poegadega ja ta täiesti leinab, ta teeb seda südamest. Ja ta usaldas ennast ja ta usaldas Sauli tegelikult Jumala kätte. Ja Issand talle tegelikult ka see väga meeldis. No Taaveti elus olid need momentid, kus ta oleks võinud, ütleme, Sauli tappa, sest ta oli juba ju poisikesest peale võitud kuningas, aga Saul oli ju veel ametis, aga ta ei teinud seda. Ja see kord, kui ta seal läheb sinna magavasse leeri, siis on see esimese Saamueli 26, siis on niimoodi, et siin on öeldud, et 26.9. Taavet vastas siis Abisaile, ära teda hukka, sest kes võiks karistamata pista oma käe Issanda võitu külge. Ja Taavet ütles, nii tõesti, kui Issand elab, lööb Issand kindlasti ise teda, kas saabub ta surmapäev või läheb ta sõtta ja saab seal otsa. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata, kallid, meil on siit ühte asja õppida. Kuningatesse suhtumine. Praegusel ajal ma näen seda, et paljud kristlased lubavad, et osad presidendid ja asjad ei meeldi ja neavad ja räägivad surma. Mõtlen seda, et ärge paluge surma. Üks usklik õde
tunnistas oma suri voodil. Ta ütles, et ta oli korda elus kellegele surma soovinud. Ja siis ta ise suri. Ja sellepärast kallid. Ja siis ta kahetses seda, ütles, et ma kord soovisin kellegele surma. Ja sellepärast ära soovisest, et vaata, mida sa tahad, teisele seda sa saad ise endale. Ja sellepärast, ja sa ei tohi presidendile ka surma soovida. Aga siin on praegusel hetkel on palju neid kristlasi, pastoritest saadik, kes on surmasid soovinud, võiks ütelda, noh, need, mis võibolla otseselt sõna surmaga ei ole see tehtud, aga noh, umbes, et niimoodi, et seda on tehtud. Aga ma täna lihtsalt kallid hoiatan. Kui sa tahad õigena elada siin selles maailmas, siis ära puutu võitud. Sellepärast, et vaata, Jumal ise tegeleb nendega. Taavet on väga ilus näide selle koha pealt. Daniel, kes on lõukord augus, ütleb seda see kuningas elagu igavesti ja tead, ja tuleb sealt laugust välja ja mitte midagi ütled, sa vasti kuningas mu auku viskasid. Tead, ja su imelikud seadused. Absoluutselt ei ole selles. Vaid see on kuningatesse suhtumine. Sellepärast kallid ära ja mõtlen sulle, et ära soovi mitte kellegi surma. Taavet ükskord soovis surma. Ta soovis uurija surma. Ja ta lõikas neli surma oma peres otseselt, neli surma lõikas. Ja ega Taavet ei ole täiuslik, kellest me täna räägime sedasi. Ja ütleme, et need asjad, mis ta tegi, need ta külvas sinna sisse, ta ise parandas kähku meelt. Aga vaata, kohe see poeg, kes oli seal sündinud, see seal suri ja noh, ütleme, järjest need surmad läksid ju sealt edasi. Ja sellepärast nii see on, et kallid, lihtsalt jätame meelde, õpime Taavetest siin, kuidas ta käitus sellel hetkel. Jumal hoolitses selle eest, et isegi, et Taavetil oli nagu oma raskus, nagu sellel hetkel, kes me teame seda lugu, sellel ajal käis seal see mingisugune Siklaagi jantjadeks, rööviti tema laagrit seal ja vilistid olid teda enda hulgast välja visanud ja usaldanud teda ja siis nende laager oli tühjaks tehtud ja ta käib seal järgi ja ta otsib lahendust Jumala käest ja omas leeris olid rahutused, et arvati, et Taavet ei ole enam hea juht ja kõik, aga tegelikult oli ta hoitud eemale, et ta ei oleks selle juures, kui Sauli elupäevad saavad otsa. Ja siis on niimoodi, et teise Samueli esimese peatüki teine salm räägib sellest, et kolmandal päeval, kui ta oli siis seal juba Siklaagis, tuleb üks Amalek ja ütleb, et kuule, et Saul on surnud. Ja siis ta valetab seda, et mina tapsin Sauli ära. Et mina lõin ta maha ja ta räägib selle loo. Noh, ütleme vale loo. Ta lootis seda, et vaata, et ta räägib ühe nükkese meeldiva loo Taavetile, et mina lõin sinu vaenlase maha. Ja et siis sina nüüd austa mind. Aga Taavet lasi tegelikult teda maha lüüa selle peale. Et sina panid käe külge. Ja ta lihtsalt valetas, ta ei pannud sedasi. Teate, muidugi väga kurb lugu. Teate, kuidas Saul ikka otsa sai? Enese tapp. Ta kukutas ennast ise mõga otsa. Ja seal ta, ütleme, relvakandja samamoodi tegi pärast seda ja seal ei olnud midagi. Ta oli seal vist juba avata saanud, aga noh, Inga oli veel sees ja siis ta teeb enese tapu seal. Ja pojad tapsed vilistid. No ütleme, et kui siit loed, siis sa leiad kõik asju üles. Aga mis Taavet teeb? Saul on surnud, käristab oma riided lõhki, õhtu nii söö. Laseb tappa selle, noh, nii nimetatud Sauli tapja, kes tegelikult ei olnudki selleks tapjaks. Ta laulab hoopis nutu laulu ja see on niimoodi, et see on siin teise esimese peatüki lõpus on see lugu. Sinu hiilgus Iisrael on maha löödud. Ta väga austavalt räägid, kuidas küll kangelased on langenud. Ärge jutustage seda katis, ärge kuulutage Askeloni tänaval, et vilistide tütrede rõõmustaks, ümber lõikumatud tütrede ei rõkataks. Kallid, siit on teate, mis õppida praegusel hetkel. Me oleme vahest sadas, et noh, et need kuningad hoiavad praegusel hetkel ka neid nagu sõjasaladusi, mis on sõjas. Adevetegi täpselt see sama. Ta ütles, et ärge jutustage seda katis, ärge kuulutage Askeloni tänaval, et vilistide tütrede rõmustaks. Ja sellepärast lihtsalt kaotusi peidetakse. See on piiblist. Kaotusi peidetakse. Ärge pahandage kuningate üle, kes peidavad kaotusi. Sest nad ei taha olla vaenlase säbistatud. Ja Taavet palub seda sama lugu. Saul löödi maha. Olgu, et tema võiks ütelda nagu viha vaenlane, kes oma piiki viskas talle mitu korda. Absoluutselt. Ta ütleb seda, et ärme sellest räägi. Et lihtsalt ei oleks, et ümberlõikumatud ei rõkataks sellest. Ja sellepärast ja seal on niimoodi, et ta suleb seal Kilboa mäel. Ja siis on niimoodi. Ja kuidas ta laulab ilusasti, eks? 23. Saul ja Joonatar, armastatud ja armsad, lahutamatud eluse surmas. Nad on kotkatest kiiremad, lõvidest tugevamad. Iisraelid ütled, nutke Sauli pärast. Ta toopis, noh, kutsub üles nagu selle koha pealt. Ja 25. Salm, kuidas on küll kangelised langenud keset taplust? Joonatan maha löödud su küngastel. Mul on sinu pärast kitsas käes, mu vend Joonatan. Kuidas küll kangelised on langenud ja võitluse relvad hävinud. Ja sellepärast nii suhtub tegelikult kuningas Taavet tegelikult siis
kuningas Sauli ja kuidas ta käitub. Ja sellepärast õpime kuninglikult käituma. Me oleme kuninga pojad. Ja sellepärast, kallid, me ei pea labaselt käituma siin. Me ei pea sellise nende tühjade madalate rõõmudega kaasa minema. Meil ei ole siin. Vaid, et kallid, meil on issanda käest vaja tarkust otsuda, kuidas väärikalt mõista ja rääkida ja elada siin selles maailmas. Ja noh, siin me juba lugesime. David läheb sinna Hebroni, kuhu ta siis küsis pärast minna. Seal seda ja siis võitakse kuningaks Juuda meeste poolt. Seal on niimoodi, et Sauli matjad, need saavad siis Taaveti õnnistuse. 2:5 on öeldud, Taavet läkitas käskjalad kiled ja jaabesi meeste juurde ja ütles issand õnnistagu teid, et te osutasite seda armastust oma isandale Saulile ja matsite teda maha. Ja olgugi, noh, ütleme, et teised ei tunnustanud teda, tema saadab oma tunnustuse sinna selle koha pealt, et kuningaga käituti siiski väärikalt, sest et, noh, nii kuni seal ebaväärikalt vaenlane käitus nii. Nii et tema saadab oma õnnistussoovid. Ja siis tuleb üks selline segane aeg. Ja seal on niimoodi, et ma räägin sedasi, et segane aeg on sinu lähedaste tulekul Jumala juurde praegusel hetkel. Sest siin on niisugused segajad on vahel. Mingisugused korraldajad, mingisugused jamad. Vahest on ise, meie oleme need jamad korraldajad, et kuidas me kutsume ja manipuleerime, et need Jumala juurde saad. Meil ei ole vaja seda teha. Meil ei ole vaja neid abnereid, kes siin vahepeal manipuleerivad. Sellepärast, et abner on niimoodi, et tema olitseb seal selle Sauli soo poole peal. Ta tõstab Isboseti, tõstab seal Sauli poja ja seal ütleme sellest suguvõsast siis kuninga jälle. Järel tuli jääks. Ja siis on niimoodi, et ja kogu Iisrael on see, siis selle Isboseti taga, ta on 2 aastat selleks kuningaks. Aga tegelikuses on selles see Abner, üks selline vastik manipuleerija. Ta isegi seal Sauli naisi teotab ja ütleme, ja ta ähvardab seda Isboseti, see kardab teda tegelikult. Ja see oli mitte mingisugune kuningas tegelikult, see Abner seal ja sellel hetkel oli valitsemas nagu seda teist poolt. Ja see Abner, no ütleme, et kunagi ma rääkisin sellest, et ta tuleb sinna Joabi juurde, siis selle Juuda poole peale, et noh, mängime sõjamängusid. Ja see oli kohutav sõjamäng tegelikult, mida see Abner siis ka korraldas. Ta ütleb, et noh, et poisid võiksid. Ja nad tegid seal siis alguses, et 12+12, et hakkame taplema. Aga lõpptulemus oli niimoodi, et sellel päeval hukkus, noh, ütleme 19+1 sellest Juuda poole pealt ja 360 hukkus seal Abneri poole pealt. Noh, ütleme, niukses ülekaalus oli see hukkunud aru. Ja siis on niimoodi, et Abner pidi olema see, kes ütleb, et kui lõpetame selle jama ära. Ja siis Joab puhub sarve, ütleb, et nii poisid, nüüd lõpetame see taplus ära. Tema alustas tapluse. Praegu käib ka siin kauplemine, et kes peab taplust lõpetama. See, kes ikkagi peab lõpetama, sest et kes alustas, see peab ikkagi lõpetama selle asja. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et küll Jumal teab, kes alustas ja kes peab lõpetama. Pärast seda, kallid, kui ütleme, et see siukene jantse seal mööda, see sõjamäng seal mööda, teate, mis hakkab juhtuma? On pikk sõda, siin teise Samueli 3. peatükk ütleb seda, see on pikk sõda, sõda siis Sauli soo ja Taaveti soo vahel. Ja Taavet läks üha vägevamaks. Ja võtta, mulle teeb nii rõõmu, kuidas ma siin näen sedasi. Taaveti pojad, kes sündisid Hebronis, on järgmine siin 2-5. Ammon ja Ahinaam ja Gileab ja Abigail ja Absalom ja Maka ja... Siin on ma juba, Abigail on ema nimi, ma siin lubasin vahele. Ja noh, ütleme, et lukegi ise, siin on mitmed, kes sündisid, ütleme, koos oma ema nimedega on siin kirjas. Aga vaata, see ongi niimoodi, et tema suguvõsa läheb tugevamaks. Ei jää värava säbisse, kui sa vaenlasega kõneled, kui su sugu kasvab, et sulle kingitakse su poegased ja värked. Et vaata, see on niimoodi, Sauli oma nõrgenes, Taaveti oma läheb tugevamaks. Ja noh, olgu, sellel samal perioodil on veel see, kus see Abner seal teisel poole peal võimutseb. Ja tead, ja siis on niimoodi, et Abner on selline, et aga tuleb seal ühel hetkel Taavetile, ütleb, kuule tead, et ma toon kõik selle ülejäänud Iisraeli noh, sinu poole. Ja noh, umbes, et mina võin selle asja ära korraldada. Ja siis on niimoodi, et noh, Taavet isegi kuulab teda. No Taavet ütleb, et aga noh, kõigepealt ma tahaks oma Miikaeli tagasi saada seda Sauli tütart, et kes mul tiguni ära rööviti juba. Ja ta organiseerib, et ta saab sellega tagasi. Aga põhimõtteliselt on niimoodi, et seal Joab, sest et kuna Joabi vend sai selle Abneri poolt tapetud, siis on niimoodi, et Joab tapab seal ühel hetkel siis selle Abneri ise ka. Ja see Abneri noh, lugu seal ühel hetkel lihtsalt lõpeb ära. Ja sellepärast kallin ma ütlen seda, et meil ei ole vaja neid igasuguseid manipuleerimisi ja sellepärast paranda meelt, kui sa oled manipuleerides püüdnud oma lähedasi tuua Jumala juurde. See ei too Jumala juurde. Nad peavad tulema ise. Kogu Iisrael tuleb ise, kus nad ühel hetkel ütlevad seda, siis meil on vaja. Tead, sina ela oma issandaga nii, et teised usuvad, et su issand on hea. Ära manipuleeri, et mul on hea issand ja siis kui sa manipuleerid, mitte keegi ei usu, et sul on hea issand. Siis nad vaatavad, mis manipuleeri sa siukene oled, mis hea saab olla. Sest et igasugune surve on vastik.
Igasugune surve on vastik ja selle tunned ju kohe ära, kui selles asjas on surve. Ja sellepärast on see niimoodi, et Jumal aitas, et kõik see vahepealne jänt isegi lõppes ära. Ja see Abneri toomine, ei saagi nagu läbi minna, sest ta oli tegelikult üks vastikult ülbe mees, kes võib olla. Ja siis nüüd loeme siit teise Samueli 5. peatüki alguse ja siis tulid. Kõik Iisraeli suguarud Taaveti juurde Hebronisse ja rääkisid ja ütlesid, vaata, me oleme sinu luu ja liha. Juba varem, kui Saul veel meie kuningas oli, olid sina Iisraeli väljaviisejaks ja tagasetoojaks. Sinul on issand öelnud, sina pead hoidma mu rahvast kui Iisraeli kui karjane ja sina pead olema Iisraeli pürst. Ja nüüd on niimoodi, et nüüd kogu Iisrael kõik tulevad ja ütlevad. Ja kolmas salm lõpeb ja siis nad võitsid Taaveti Iisraeli kuningaks. Ja siis saab Taavet kogu Iisraeli kuningaks. Aga kuningaks saab issand me perele siis, kui me pere teda vastu võtab. Mitte kuidas meie seda korraldame, vaid kui me pere seda juba selle sammu teeb. Täna me palume, et Jumal tõmba sina neid. Tõmba meie koguduse liikmete ja nende peresid, ja keda võib-olla vanemaid enam siin ei olegi, võib-olla on juba ammu igavikus ja kõik, aga et tegelikult meie asja on täna palvetada nende pärast, et nad tuleksid ise. Teate, kallid, ilma juhita ei saa. Praegusel ajal ka absoluutselt ei saa. Mitte kunagi pole ilma juhita saanud. Millal sa ilma juhita? Mitte kuskil saad ilma juhita. Üks pidi laeva ehitama, teades, mida ta seal ehitab. Või oli Mooses, kes tõi välja või vahet ei olnud. Isegi Sauli oli vaja, kui ta alguses kuningaks sai. Ja ta suutis filiste võita ja kõike seal asju teha tegelikult, mis vaja. Vaata, kui Taavet sai kuningaks, teate, mis juhtub? Tuli suur vaimulik võit. Jeruusalem vallutatakse järgmiseks ära. Sellepärast, et ta läheb ju tegelikult Jeruusalema vallutama üsna kohe. Kui ta oli saanud kogu Iisraeli kuningaks, siis oli võit. Jerusalem tuli kätte. Ja sellepärast kallid, kui vaata see, kui tuleb meie pere, tuleb kõik nagu sellises mõttes. Teate, siis me vallutame juba, nagu seda võiks ütelda, ka vaimulikult siin maal, ikkagi täiesti teistmoodi seda olukorda. Ja sellepärast kallid, juhid on väga vajalikud. Ei saa ilma Joosota, ei saa Mooseseta, ei saa Abrahamita, mitte kellegi ta ei saa. Ja teate, ja üle kõige ütlen, ilma Kristuseta ei saa. Amen. Tõuseme. Halleluja, isa, me täname sind, et sina annad oma sõna. Ma tänan sind, Jumal, et see on julgustav, et kui me oleme tulnud sinu juurde, siis Jumal, meil on igal ühel oma suguvõsas palju neid, kes ei ole veel tulnud, aga isa, me oleme usus praegusel hetkel sinu ees, et sina tõmbad neid Jeesuse nimel. Isa, me oleme täna usus vaatamas kõik oma pereliikmeid. Me ei manipuleeri nendega, me ei tee midagi, vaid isa, me palume, et tõmba sina neid, valgusta sina nende südame silmi, tee sina neid üllatusi, et nad tulevad juba sind ja selle aasta lõpus tulevad Jumala teenistusele, et nad teevad selle otsuse, et ma tahan ise ka kuulata, mida siin räägitakse. Ma tahan ise ka seda näha, kas see issand on nii hea. Isa, me palume seda, et tõmba sina, ava sina silmad. Isa, me palume seda, et see kogu Iisraeli ime võiks sündida. Isa, me täname sind, et praegu on see paganate armu aeg. Ja sellepärast, Jumal, me oleme lihtsalt praegu unistamas ja ootamas. Isa, me palume, et tõmba sina meie koguduse liikmete lapsi ja lapse lapsi ja lapse lapse lapsi, kes on siin 100 aasta jooksul selles koguduses olnud. Ja Jumal, me täname sind, et sina tead täpselt neid. Me tohime täna lihtsalt paluda seda, et see järel tulev sugu tuleks. Jumal, sinu tõotused on, et õnnistused jäävad lastele ja laste lastele, nendele, kes tahavad su lepingut pidada. Ja isa, me palume ja igatseme ootame seda, et nad tuleksid issand sinuga lepingusse, et nad võiaksid Jeesus sind oma kuningaks ja võtaksid sind kui kuningat vastu. Isa, me täname sind, et me võime seda igatseda ja paluda. Aga isa, me oleme täna siin samamoodi ja me tahame olla kindlad selle koha peal, et meie leping on kehtiv, et meie Jumala lapse tunnistus on olemas ja Jumal, me võtame austusega seda lepingut, kus me oleme saanud tulla, et me võime olla issand sinuga lepingus, isa, kiituse tänu sulle. Me täname sind, et see päästab igast hädast meid, isa, kiituse tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.